Hello ani khapni takte bu khoksong tinin ko tal video norok no lam sogo hinke norok ani video no nai tong di prevention pa thajra tin norok no ang phunu gane kesung ang to norok no wak ni video mang khlai phunu go kesung wak rok no ri khang ka sini da khano bai ko nango sung sini kepal kaham nanai nango kesung wak rok pa khang ka adorok chayam go wak sarok thuyo obahai kesung wak rok panya thang kesung wak sakara rok mai pa khangke sini belai no kaham kesung bazar go paima sai nok rok bar mani pa khangke ni nokol bai thang bai ada sajak nugoi nang pa khangke abong ke ni bagai dam phunung thung lafang lai thung mini panya ni bagai kaham kenung bazar go ke gunang phun manai kila ta kisa phun manai ada saya phun manai tu chaja phun manai ke norok naitung di pension pa thajura ani video no ketabo ani mal matro kisa tongo ang abrok no nok no phono gane norok naito kobong kangke ani ganda busului narok iton mani naine je kobong kan ganda busului tak thano busului khipja gya kho je wak bar na musungoi tongnai rok norok ko wak rok baroi mano ekdom wak chat kaham obo 1 year kakha o wak genda ke wak zuk ani tongo gadi obono bang norok no phunuk nai komuke wak gadi ani obo September ni 14 tarik kono banai ani o wak ketabu gadi ekdom bosudo bana sim sebini jora phai tongkha bini 14 tarik September o dino nangkeno bini asainan waksa asainani time dai tiap ni tongka ki thapni takte bu khoksong norok nang buskang hote bu kaham ka video khlai phunu gane asuk nungkha tini norok bai sajaga tongkha norok subscribe khardi ani channel no buskango ketal video nai ni hamba